Unboxing kotak pensil unik warna ungu. Hai guys, jadi kali ini aku bakalan unboxing lagi kotak pensil terbaru. Ini warnanya warna ungu ya. Yang suka warna ungu jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bentukannya tuh unik kayak gini. Tuh, lucu banget kan? Kotak pensil ini bisa muat banyak alat tulis loh. Jadi cocok banget buat kalian yang suka bawa banyak alat tulis ke sekolah. Nah, untuk di bagian dalamnya tuh kayak gini. Ada banyak kompartemennya ya teman-teman. Ada 4 buah saku di bagian sisi dan juga ada 1 buah slot transparan di bagian tengah. Untuk bagian depannya kayak gini tuh, ada slot-slot kecil, bagus banget kan? Yang mau samaan bisa cek link pembeliannya di TikTok aku ya teman-teman, @racuntiktok88.